batas. Nyang ban galak awai, jadi awai that. Ya. Jadi, bèk awai that. Jadi, nyan lé gata keu watèe, berarti nyoe pulang pike bak gurèe. Meunyoe biasa di kamoe nyoe gurèe, berarti poh 7.30 hingga poh 9.30, leubeh jeuet ureueng bak gurèe, mungkin. Ya. Jadi, hana masalah that ureueng nyoe, teuma ka malam Senin, berarti nyan ka geukeubah laju, adak-adak TV ka geutinggai, ka geutôp malam nyoe malam. Jadi, memang beutôi-beutôi lillahi ta'ala liya'budun. Ya, bang, jadi nyoe keuh mungkin dapat. Nyoe, nyoe, boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Ittaqullaha wa ati'uhu la'allakum turhamun. Yang ulôn tuan muliakan, kepada gurèe geutanyoe bersama, Abi sebagai pimpinan dayah geutanyoe cintai nyoe, dan kepada Walid, dan kepada seluruh kaum mak dan kaum ayah, santriwan dan santriwati, yang alhamdulillah nibak malam nyoe ka berkumpul tanyoe untuk tamita ridha Allah dengan cara taikuti majlis taklim, tajak mita ileumèe keu pangkai tanyoe meuudép dan keu pangkai tanyoe woe keudéh bak Allah. Jadi mantong seunambong ata masalah di likôt, yaitu na padum-padum macam nyang geusunatkan bagi ureueng, yustahabbu liman ayisa min hayatihi, ureueng-ureueng nyang ka putôh asa daripada udép. Nyoe biasanya teujadi bak ureueng nyang ka keunong peunyakét, nyang jivonis lé dokto hana lé harapan keu puléh, nyang na harapan keu meuninggai. Maka bak ureueng nyan keu seumangat udép hana lé, ka putôh asa geuh. Walau ka trok tingkatan nyan, nyang meulakèe droe beubagaih maté han geubi cit di likôt, han geubi cit. Jadi di saat ka na kode lagèe nyan bak Tuhan, gobnyan bahwa hana trép lé umu ka neuwoe bak Allah, maka berarti kesempatan Allah berikan kepada gobnyan untuk membuat persiapan-persiapan dan dang geucok pulang. Toh contoh ureueng nyang ka ditimpa peunyakét nyang gobnyan hana lé harapan keu puléh dan putôh asa daripada udép. Nyang peurtama, ureueng gagal ginjal. Ha, nyan ureueng gagal ginjal, meunyoe ka meu'en cuci darah 3 minggu sigoe, 3 minggu dua goe, nyan ija kafan dan meujeuet geumita aju keudroe, hana payah gapreh bak ureueng gampông. Seucara adat meuninggai bagaih. Ci neueu ureueng teupeugah bapak gagal ginjal. Salah saboh untuk bertahan hidup, maka bapak harus cuci darah. Meunyoe hana gét parah, 3 minggu sigoe. Meunyoe ka gét parah, 3 minggu dua goe. Nyan geutanyoe nyang keunong peunyakét nyan, ada ikheun lé ureueng, insya Allah puléh, hana patéh lé. Karena ureueng nyang nyan peunyakét hana trép ka neuwoe bak Allah. Abéh teuga bertahan ka 2 thon. Ureueng keunong kanker lagèe nyan cit. Ha, kanker payudara dan sebagainya, kanker otak, kanker paru-paru dan sebagainya. Jadi watèe ponéh meunan ka putôh asa geuh. Di saat ka putôh asa daripada udép, meulakèe droe bagaih meuninggai han geubi cit, geutham. Geutham lam agama, tidak boleh. Ha, han geubi. Meukruh. Meukruh meulakèe droe beubagaih meuninggai, nyan meukruh. Mita meulakèe keu gob bagaih maté, hareuem. Ha, karena ureueng hai taeu tanyoe, "Ya Allah, hai kuulée jih neubi bagaih maté." Ha, igoe ka mai eu cit tanyoe. Ha, nyan meunyoe doa ureueng jih meudoa lagèe nyan, tetap meudoa keu gob, keu meutinggai donya soe hana lé ureueng. Ka sama-sama meuninggai bagaih meuninggai. Ha. Jadi keu ureueng nyang ka putôh asa lagèe nyan rupa, di antara efeknya karena na peunyakét nyang berefek ujong jih maté, nyan sunat keu gobnyan, ha, di antara sunat-sunat nyang ka tabaca di likôt, nyoe seunambong jih sunat lom keu ureueng nyan, yaitu ayyusiya ahlahu bisabri alaihi. Geubi wasiat, geuwasiatkan kepada keluarga. Kebanyakannya lam kitab nyoe, lam kitab Arab, watèe geuitlak ahlah, keluarga, nyang ka pasti peurumoh ilèe. Ha, meunyoe bak surah lakoe peurumoh. Meunyoe bak surah peurumoh lah, lakoe. Geuwasiatkan dengan sabar di ateuehnya. Ha, beusaba di ateuehnya ureueng nyang ka putôh asa nyan. Saboh. Nyang keudua, pat lom, fi maradhihi, dalam sakét gobnyan. Karena kebanyakannya ureueng geuneuk woe bak Allah, Apalagi gobnyan lam keuadaan kondisi sakét makét, nyan peukateun aneuk miet ka na bak ureuëng nyan. Sehingga na istilah bahasa ureuëng tuha, na ureuëng yôh gohlom geuwoe bak Allah geutinggalkan keusan baik. Na ureuëng nyang keuneuk woe bak Allah geukeubah keusan brok. Meunyoe geukeubah keusan gét, nyan ureuëng sidroe pun hana dege geuh. Nyoe takot geukeubah keusan brok paki. Bak tabi bu kreueh bacut ka pép-pép. Hana ka eu lé lôn, cit bu-bu kreueh nyoe ka neubatée ka macam tu. Tacroh eungkot, hana gét masak. Macam tu. Padahai dum nan ka geulayani tanyoe sakét, nyang meudeh beuterima kasih ureuëng sakét keu geutanyoe, ya. Tapi kon geutanyoe lom geudhôt. Na sigoe-goe bahasa teubiet nyang hana layak teubiet. Han kacok katik lalu ngon tamat kai dari. Nyan bi geutik lalu paki, ya. Ha, nyan masalah jih. Jadi nyan beuna saba, nyan geuwasiat, geupeugah tu. Nyoe ka eu keudroe keu geubai bak dokto. Ilôn peunyakét kanker até atau hepatitis, sirosis, até lôn ka beuku. Dokto ka lheueh peugah harapan udeb hana lé, adak ijok ubat pih ka untuk puléh, untuk bertahan hidup. Mak, apa saja lam masa sakét nyoe kadang timoh beureugen, lôn deuek gata bak surah lakoe geuwasiat peurumoh. Nyoe tasaba. Sabab nyoe kon kana akai droe, walaupun akai droe kuna lagée nyan, tapi watée lagée nyoe ka lheueh akai droe keu nyoe. Ka beureugen, bak geupeutreun sakét. Hana ureuëng nyang watée keudika geurasakan sakét, gobnyan peue takheun geuharapkan keu puléh, apalagi dokto ka iponis gobnyan hana puléh geuh lé. Teuntée beureugen gobnyan di antara jih bak geupeutreun sakét. Ha, bak geupeutreun sakét. Lagée ureuëng seu asoe na, seu asoe cukup that-that. Tajak, tajak khém-khém sampoe gobnyan. Nyan geudhôt teuh. Kadang hana geudeungoe su, sakét that. Maka di ateueh beureugen gobnyan, sikap gobnyan hana gét, jeuet keu sakét até ureuëng sidroe, nyan tawasiet beu awai, beusaba lam masa kondisi gobnyan sakét. Wa fi musibatihim bihi, dan teukeudi teutimpa musibah ateueh keuluwarga deungon seubab meuninggai gobnyan. Hai meuninggai tanyoe lakoe kon musibah bagi peurumoh. Meuninggai peurumoh musibah bagi lakoe, nyan pun sabar. Bék klik. Teukeudi klik bék meuratoh. Klik boleh. Ha, klik jeuet hana peue. Walaupun na ureuëng tuha sibagian geutham bék rôk-rôk ie mata. Kiban cara taklik bék rôk ie mata. Rôk ie idong jeuet. Ha, nyan masalah jih. Kadang ada ureuëng tuha meuklik han geubi. Alèh pat meutuléh hom, jeuet klik. Nabi sendiri watée keudika meuhembus nafas terakhir Ibrahim, di usia masalah lôn teuingat 16 buleuen, 16 buleuen leubeh kureueng usia Ibrahim aneuk Nabi. Watée keudika wafeuet Ibrahim, di saat teungoh proses sakratul maut, di saat dada keumang-keumang lipéh, teungoh-teungoh meuhembus nafas terakhir, Nabi yang menyaksikan, fafadat ainahu, peugah, berlinang air mata Nabi. Itu menandakan klik bak ureuëng nyang ka meuninggai, di saat takalon sekeluarga meuninggai, tidak ada larangan. Nyang geularang putra, meuratoh. Wala ba'sa bil buka alal maiti bi ghairi nauhin. Lam matan Takrib ka meunan meutuléh, nyan awak beulasa lé. Ha, lam matan Takrib meunan meutuléh. Ha, nyan awak beulasa nyang beu kitab Janaiz ka na meutuléh, wala ba'sa bil buka alal maiti bi ghairi nauhin. Tidak pupu, wala ba'sa, tidak mengapa, bil buka, dengan buka, nyan kon buka bahasa Aceh. Menangis alal maiti, di ateueh manyét. Mungkin jadi ada gurèe hana geumulang keu teungku. Wala ba'sa bil buka, oh, bahasa Aceh nyoe. Hana pupu buka-buka manyét. Ha, manyét ka lheueh geupeulimbok dah buka lé. Na pupu, hana pupu. Padahai nyan makna. Hana pupu klik di ateueh manyét. Bi ghairi nauhin, dengan hana noh. Apa itu noh? Noh kon eungkot nyan. Nauhin wa huwa raf'u sautin bi darbi sadri wa syaqqi jaibin, geupeugah kitab. Noh itu adalah merafak suara, peuraya su. Watée klik su bi raya, bi darbi sadri, péh-péh dada, wa syaqqi jaibin, prik kantong bajée. Keunan sigoe-goe ureuëng inong kadang meuninggai lakoe, apalagi nyan mantong bulan madu, meumadu gohlom habéh lakoe ka meuninggai. Sehingga geuplik, geuklik, meu-ong keudeh. Alah, pakon bagaih that neujak, padahai barô 3 buleuen tanyoe bulan madu. Padahai roh hana sakét, tapi watée geucok peulalé Allah ngon tiba-tiba lôn, ya Allah, gohlom siap. Padahai lakoe ureuëng jih pat cukôp brat, ka pép-pép, ka 17 goe teubiet-teubiet tamong rumoh sakét, hana cok-cok. Ka pép-pép, ka geukhok dada-dada, meuteuoh do dada, hai geutheun lé. Nyan noh lagée nyan nyang dalam istilah bahasa Nabi lam hadis geukheun nahiyah, ureuëng inong nyang meuratoh, la'ana, geulaknat lé Nabi. Ha, tidak boleh. Ladôm cit pép-pép geumeuratoh ureuëng inong. Peue jeuet cok pulang lakoe lôn, ya Allah, padahai barô lhée boh Honda kredit geucok, ka neucok pulang. Gobnyan mangat geuéh lam kubu nyang jrat roh tukang tôk kredit. Geupike ureuëng meuninggai lagée santai lam jrat tu. Ha. Jadi, nyang meuratoh nyan tidak boleh. Tapi sekedar menangis berlinang air mata tidak ada larangan lam agama. Nabi sendiri geuklik rôh ie mata watée ketika wafeuet aneuk tersayang Ibrahim. Ya. Maka ureuëng tuha kheun, bék klik-klik, bék rôh ie mata. Ha. Pakon bék rôh ie mata, sakét manyét, meunyoe rhot manyét. Oh, tageusé u likot, na bék rhot manyét, ka jeuet. Nyoe bah hanjeuet tem bacut, kiban cara bék teuklik, sedangkan nyang meuninggai nyan teumpat tanyoe curhat, ayah dan mak, tu masalah jih. Ata keu cukôp seudeh meunyoe meuninggai ayah, meuninggai mak. Mak teumpat tanyoe peugah hai, ayah teumpat tanyoe meulakée. Meuninggai ureuëng nyan lom, sedangkan tanyoe hubungan deungon ayah hantom peunah brôk. Di ayah cukôp sayang keu tanyoe, ita cukôp sayang keu ayah. Ayah hantom geupuwoe até tanyoe, ita hantom tapeusakét até ayah teuh. Nyan pula teungoh-teungoh harmonis hubungan aneuk ngon ayah, geucok pulang ayah deungon tiba-tiba. Pat ureuëng nyang ék geutheun bék rôh ie mata? Hana ureuëng, klik boleh. Nyang bék meu-ong-ong. Ong, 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 ka talo su burông su geutanyoe klik. Nyan nyang bék. Ha. Leubeh-leubeh ureuëng inong. Ha. Tapi ureuëng inong awai brat geuklik meuninggai lakoe. Ureuëng inong jinoe hana teuoh lôn. Ha, teuoh kadang meu lakoe ka pépé lam tika, cit kana calon laén likot nyan. Ha. Kiban teuma, saba-saba lé baku hi sa lam tika nyan hana trép lé. Ha. Sehingga teuh meuninggai, klik sagai, klik beh hana meuoh. Ha. Nyan beuna tawasiet nyan. Beuna wasiat. Karena salah saboh ureuëng brôk watée meuninggai hana geuteumé wasiet sapeue. Hana geuteumé wasiet sapeue. Di lakoe meunan cit na geukeubah péng, na geuputang péng gob bak peurumoh geusöm hana geuwasiet-wasiet. Nyan kira-kira batuk ka meukhèh-khèh nyan. Ha, nyan wasiet ju ho teuka tapeugah. Bak peurumoh neuwasiet phon nyang lôn peugah bak droe lakoe. Nyang pura-pura na geudeungoe lé ureuëng inong. Ha. Bak peurumoh meunyoe neuwasiet, neuwasiet lé phon péng tamong. Nyang gét geudeungoe. Ha. Kadang ureuëng agam salah geuwasiet. Ho teuka nyoe na peue kuwasiet, dia ku peunyakét sa na teulék ka kuwoe bak Allah. Wasiet tu, nyoe na kumutang bak si pulan 18 juta, teukeudi meuninggai lôn ka bayeue. Ka nyan na kumutang Honda golom glah ayum. Nyan tapeugah langsung pèk-pèk. Ah, gara-gara maté nyan na bayeue utang bak lôn. Galak ku that. Kucok banyak-banyak kutik lalu nyan haba keunoe. Jadi bèk nyan phon peugah, peugah lé phon pèng tamong. Nyoe lôn peugah bak gata, epak kidée saboh nyang kusöm bak gata hana lôn bri thèe watée lôn bloe. Ka lôn sewa keu gob. Padum sewa? Hai sewa jih 30 juta sibuleuen. Tapi kalau ijok meukeupol lom sewa nyan. Ah, cok keu kutuléh nyan tayue cok buku ceugrek geugrok gak cok. Nyang geutuléh 30 juta sewa kidée, soe nan, pulan bin pulen, patot kidée, putra nan kidée, ka geucatat. Nyoe teukeudi meuninggai lôn nyoe urusan gata, nyoe mantong udép uroe ku, bèk roh gata, nyoe kubi thèe mantong takeu. Ka lheueh puta lom tanoh blang, ka lheueh kubloe, ka lheueh kuyue mugoe bak ureueng laén, pat kuyue ureueng laén kupeusewa, sekian sewa tuléh. Ka habéh tuléh padum na péng luwa, na péng 100 juta, ka bèrèh tuléh lom, na kumutang bak gob sekitar nyan, padum utang 50 juta. Han beungèh lé ureueng inong watèe kali-kali, bak ureueng inong kon tiga bagian nyan. Watèe kali-kali berarti na péng gobnyan luwa 100, na utang 50, na 50 juta péng tinggai. Berarti adak that tadeungoe hareuga punyueng meunan lam bahasa jih. Nyang meunan wasiet. Ya. Bèk tanyoe lakoe ngon peurumoh tasöm-söm. Watèe péng tamong tasöm, watèe péng teubiet baru tamusyawarah ngon peurumoh. Hana peurumoh nyang geuakai, beureupateh lôn. Payah peugah nyan bak peurumoh. Alhamdulillah na raseuki nyoe bak kujak-jak rupa jih keuna imutang péng baroe jih kukeubah bayeue lé, kai bayeue 400-500 ribèe, cok keu gata 100 ongkoh deungoe. Nyan mangat até peurumoh. Ha, bèk lé jok péng bak peurumoh ci bileueng sigoe. Pane péng bileueng ilèe. Sijuta lhèe reutôh, tah keunoe. Keunan na teuingat keu péng bayeue utang jameun. Ha, kupiké hana bayeue lé, mari bayeue. Ha, peurumoh meutahun teuh, peue ka eu keunoe kajak keudeh. Ha. Tayue bileueng, cok gata 100. Mungken ngon doa gata bayeue. Nyan barangkasoe peurumoh mangat até. Ha. Hai adak lôn peurumoh meuseuleueng ureueng inong kan, lagèe nyan cit peukateun. Ha, maka jeuet teuh keu lakoe, peue na tapunyueng-punyueng mata nyan cit. Ha, bèk péng tamong tasöm. Asai kana utang, keu that sakét ulèe pakon. Pane kumutang bak sijuta, bak 4 bulan hana kubayeue lom, nyan beungèh ureueng inong. Ha. Tapeumangat até, maken galak meuninggai tapeuseunang até peurumoh teuh. Ha, bak peuseunang até peurumoh, amphon dosa geutanyoe. Ha, bèk sampoe até meuninggai peurumoh, hana meutingat pih geutanyoe. Ha, beumeuri weueh. Walaupun ka lheueh geuseumiyueb manyèt, beumeuri mantong tinggai beukas seudeh geuh. Watèe geucikot nan tanyoe lé ureueng, kiban suami ureueng pun sakét, awai geuklik barô geuceurita, beumeunan lah. Tanda pakon? Na tanda jasa baik lakoe keupada peurumoh. Nyoe watèe meuninggai lakoe, sigohlom meuninggai, geuteumé teupuk peurumoh dua goe teuk. Uroe keu lhèe geuteumé puk ka meuninggai keuh. Geutanyong lé ureueng laén, na ureueng-ureueng kadang nyang meudruk-druk, ha, geuteupeue tanyong peurumoh. Ilôn kiban ka meuninggai lakoe, na susah keu bau ibadah rhung geudeh kau pike. Ha. Peue jeuet meunan peugah, hai galak maté geuteumé soh sigoe teuk lôn. Ureueng lagèe nyan, nyan meunan bahasa jih. beubambut, beubutôi-butôi, beuyakin-yakin, berulang-ulang kali tawasiatkan kepada keluarga, nyoe teukeudi meuninggai lôn bèk kaklik-klik. Bèk kaklik-klik, meunyoe ék kathon bèk kaklik. Tapi apabila kesedihan nyang gata rasa lheueh meuninggai lôn, han ék kapeutheun sehingga roh kaklik, kliklah, tapi bèk roh kameuratoh. Nyan beutôi-beutôi tawasiatkan. Pakon meunan? Wa yaqulu lahum, dan berkata ianya si man itu lahum bagi mereka itu keluarga, sahha, artinya hadis sahih yang maksud, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bahwa sungguhnya Rasul berkata, peue ata kheun lé Nabi, "Innal mayyita yu'azzabu bi baqa'i ahlihi." Bahwa sesungguh si manyét, yu'azzabu, itu diazabkan akan dia manyét, bi baqa'i ahlihi, dengan menangis keluarganya si manyét. Ha, nyan payah tapeuleueh babeh tentang nyoe. Jadi hadis sahih menyatakan manyét geuazab lé Allah lam kubu dengan sebab bi sababiyah, dengan sebab menangis keluarganya. Meuninggai tanyoe lakoe peurumoh geuklik. Meuninggai tanyoe peurumoh lakoe geuklik ngon wab meuninggai tanyoe. Meuninggai tanyoe ureuëng chik aneuëk meunangis, nyan ngon wab jiklik keluarga geuazab manyét lam kubu. Nyoe hai lé kalau tapeuleueh. Maka fa iyyakum ya ahibbabi wasa'ya fi asbabi azabi. Maka jauhkan olehmu hai keluarga. Maka jauhkan olehmu ya ahibbabi, wahai orang yang mencintaiku, wasa'ya, wa nyan wa ziyadah, akan mengusahakan fi asbabi azabi, pada segala sebab-sebab azab lôn. Tawasiatkan pada keluarga, teukeudi lôn meuninggai bèk taklik-klik. Tabaca hadis nyan. Pakon lôn peugah bak gata meuninggai lôn bèk taklik-klik, karena Nabi na neupeugah lam hadis sahih, manyét geuazab lam kubu dengan sebab jiklik keluarga. Maka meunyoe gata cinta teuh keu lôn, hai aneuëk meutuwah, hai peurumoh, sayang teuh keu lôn, maka jauhkan gata daripada perbuatan yang menyebab lôn geuazab lé Allah lam kubu dengan sebab buet gata. Di antaranya teuh menangis dengan sebab kematian lôn. Ya, jadi bak kata-kata yu'azzabu nyan. Geuazab ureuëng, peue takheun geuazab manyét lam kubu dengan sebab menangis keluarga. Apakah setiap tanyoe nyang klik-klik nyoe nyang ka meuninggai-meuninggai beureukoh nyoe? Meuninggai mak, meuninggai ayah, meuninggai nek, iklik cuco. Nyan keuh keluarga daripada nek. Apakah nek tanyoe geuazab beureukoh watée klik tanyoe? Nyan surah Yu'azzabu na dua boh. Nyang geutafsirkan lé Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami lam kitab Tuhfah, na inan azab hakikat, na azab makna. Kiban dua boh surah. Apabila secara ayat Quran menyatakan, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Wala tazidu waziratun wizra ukhra. Artinya, hanjeuet keuleubeh dosa orang lain kepada geutanyoe nyang ka meuninggai. Tanyoe ka meuninggai. Gob laén peubuet dosa. Ék meusawak dosa nyan keu tanyoe lam kubu sehingga meutamah lom azab? Tidak. Nyan ayat Quran meunan geupeugah. Tapi kiban muphom hadis nyoe? Geupeugah empat manyét ngon sebab jiklik keluarga meutamah azab keu si nyang klik gob. Ka meutamah azab si manyét. Lam Quran kiban geupeugah, "Wala tazidu waziratun wizra ukhra." Han leubeh dosa gob keupada geutanyoe. Inoe kiban muphom jih. Ya, nyang keudua boh surah. Nyang peurtama ilée, meunyoe memang lé ureuëng nyang meuninggai nyan cit geutham. Cit geutham, bék ka klik-klik watée meuninggai lôn. Cit geutham. Dah hana galak geuh, tanyoe klik watée meuninggai gobnyan. Tapi kana tanyoe han ék tatheun, cit teuklik teuh. Berarti klik tanyoe kon ateueh wasiat ureuëng meuninggai jih. Cit ka lheueh geutham. Nyan azab jih majaz, kon hakikat. Kiban azab makna, geupeudeuh lé Allah Taala gambaran keuluwarga meunangis keupada ureuëng nyang ka meuninggai lam kubu, sehingga watée geunonton lé ureuëng lam kubu, bak geupeudeuh lé Allah, "Ya ka eu keuluwarga kah, saré klik meuninggai kah." Jeuet keu susah até gobnyan lam kubu. Artinya kon geuazab, meujeuet keu susah. Kon susah bak geuazab, susah bak geu tanyoe klik. Hai lagée droeneuh mak, aneuëk neuh, aneuëk barô umu 2 thon, sibuleuen siteungoh, atawa aneuëk barô umu 6 buleuen, jiklik teungoh malam neuh, hana mampu ubat pih. Seu'uem asoe ikon, sakét ikon, rhot seumangat pih ikon, abéh ureuëng seumumbo, tajak seumumbo rhot seumangat. Ipo batok-batok seumumbo han puléh. Sang nyoe meuiblih, tajak eu dukon. Abéh keu minyak teungoh kilo geutot dukon geurajah, ka kon jén geupeugah. Na susah nyoe droeneuh mak. Susah. Jeuet keu sakét droeneuh jiklik aneuëk. Han, pucik jeuet keu susah. Susah roh, han teunang jiwa. Begitulah gambarannya. Jadi makna azeub inoe, azeub majaz. Menambah susah si manyét ngon sebab geukalon tanyoe klik. Tetapi apabila geuwasiet lé ureuëng nyan, nyoe kupeugah bak gata, teukeudi maté-maté lôn ka klik, bèk hana ka klik. Nyoe soe-soe hana klik, dia meuninggai lôn, kubeudôh kucekak. Ya, meugancam meunan kan. Pah meuninggai, iklik mandum. Aneuk-aneuk nyang ubah hai klik, geucuti lé mak ka klik, habéh geucekak, dia beudôh mandum. Berarti klik keluarga, na wasiet bak ureuëng meuninggai cit geuyue klik, nyan azeub hakikat. Berarti klik awaknyan na muboh pangkai ureuëng nyoe meunoe. Ha, nyan ngon sibak geuklik nyan inoe di dalam donya, geutamah, nyan biet-biet geuazeub lé Allah. Kenapa kan? Penyebab awaknyoe klik ateueh wasiat gobnyan. Maka geutanyoe nyang mantong udeb, watée maté bék takeubah pangkai nyang jeuet keu meutamah brat tanyoe ngon azeub watée trok lam kubu.